Пос тіліне ӱгренчеткен специалистерні ХГУ-ның хакас кафедразында тимнепчелер. Пӱӱл мында 100-ке чағын студент ӱгренче. Пастағы курсха хакас тілі, литература паза орыс тілі специальностьха 24 кізі алылған. Оларға хазна сыныхтағларынаң маңнаныстығ иртібізіп, ағаа хоза олимпиадаларда паза марығларда пӧзік чидіглерге читіп, пеер кіріп аларға оңдай пирілген. Мағаа уғаа хынығ хакас тілін кӧрерге аймах пасха сариларынҷа, культура саринҷа, тахпахтар, сарыннар пастыра. Ідӧк литература саринҷа, пістің писательлер, поэттернің чоохтарын хығырарға, романнарын. Паза мин сағынчам пу наука саринаң кӧрерге хакас тілінзер, мағаа хынығ кӧрерге, хайди сӧстер пӱткеннер, хакас тілінің пу ноға сӧстері дее адал парғаннар. И дее мин тоғыс класс тустарында хакас тілінзер чол таллап алғам. Наа ӱгредіг чылына пеер пастағызына пос тілін хомай пілчеткен паза пасха чоннар палаларын ӱгренерге алғаннар. Оларның санында тыва, хырғыз паза Грузия чонының чииттері. Хакасиянаң на нимес, ідӧк пістің кӧзідімге алза, Тыва чирінең, ужурдаң килгеннер парлар. Мин сағынчам, олар кӱстенерлер. Піс уғаа, ниме, хынығ чуртирға кӱстенчебіс. Аймах пасха мин чӱгӱрчем тоғыс хоостыра, олар минең дее табырах чӱгӱрерге киректер, андағ пӧгін турғысчабыс. Аймах пасха марығларда аралазарға кӱстенчелер олар. Ағбан городха кӧнікчелер, пістің студент чуртазынға кӧнікчелер. Ол хыстар филология институдын тоозып, хакас тілінең пасха орыс тіліне олғаннарны ӱгредерлер. Алылған пілістер ырахха аалларның алай городтарның даа школаларында істенерге оңдай пирчелер. Анаң андар ӱгренерге чаратханнарға ХГУ-да магистратура кіріп аларға чарир. Минің адым Чебодаев Арон. Мин Усть-Есинский средний школаның. Мин пеер килгем хынып, сағынчам хакас тіліне тирең ӱгренерге, паза палаларды, чтоб кӧбізі пілген пос тілін. Чииттер университеттің чуртазында ӧткін араласчалар. Хай піреелері аймах арға-мӧрейлерні иртірбин, чайаачыларын паза пілістерін кӧзітчелер, пасхазы тізең спортнаң айғазып, пӧзік чидіглерге читче. Наука саринаң университетте конференциялар паза чыылығлар иртірілче, артыхтарына стипендия хоза ахча алып алҷаң оңдай пар. Ол хыстар чахсы пілістер алып, хакас тілін хайраллап халар ӱчӱн улуғ хозым идерлер паза аны тилідерлер тіп ізеніс пар. Надежда Боргоякова, Сергей Казьмин, хабарларға.